Kaget. Oh iya, ketemu lagi sama gue Adit. Di sini gue habis build keyboard custom pertama gue. Gue udah build sampai jadi. Sekarang keyboardnya ada di depan gue. Nah di sini gue ceritain aja kali ya proses dari awal build sampai jadi. Nah di sini gue memilih PCB dari BM60EC, terus dengan custom acrylic case. Gue lupa beli di Tokopedia, tokonya lupa. Ya kenapa gue milih PCB ini? Yang pertama dia ada knopnya. Gue juga mau mengikuti tren terkini gitu. Ada knop-knopan yang macam apa kemarin yang dari Maxfit 67. Dari Maxfit 67 itu ngeluarin keyboard juga baru ada knop-knopannya gitu. Tapi ya terlalu apa sih? Enggak deh, yang original gitu enggak gue banget. Nah, terus yang kedua layoutnya itu 64 keys with arrow keys ya. Di sini gue perlu banget namanya apa itu yang namanya arrow keys buatnya ngedit dan segala macamnya. Lalu juga ada underglow-nya di sini yang bisa diajak disco. Nah, sayangnya PCB ini masih north facing, tapi ya tidak menjadi kendala juga karena gue di sini pakai keycaps dari Noir Gear, yaitu Japanese Road yang profilnya OM profile. Nah, jadi nggak ada interference antara switch dengan keycapsnya. Lalu dari step gue juga pakai cherry clip in. Nggak ada alasan sih gue milih step ini, karena murah aja gue memilih step ini. Gue memulai build keyboard ini dari melepas case nya satu persatu terlebih dahulu. Selanjutnya melubing stepnya dengan menggunakan Krytox. Apaan tuh? Selanjutnya lubing stepnya menggunakan Krytox 205G0 di stepnya dan Permatex di wire-nya. Sebelum build keyboard ini gue udah ngelub semua switchnya menggunakan Krytox 205G0 pada stem dan housing, dan GPL 105 pada springnya. Dan di sini juga gue melakukan banded mode supaya saat kaki-kaki stem menabrak PCB, ya menyentuh PCB nggak terlalu kasar lah. Lanjut ke pemasangan semua switch dengan plate-nya, tentunya dengan PCB-nya juga. Dan ini dia hasil typing testnya. Nah, di sini gue berpikiran supaya suaranya nggak kasar gitu, lebih halus. Gue berpikiran untuk menambahkan sedikit dampener, yaitu
yaitu memakai Dacron dari bantal, ya bantal kos yang robek. Gue colong Dacronnya dan suaranya jadi seperti ini. Kaget ya. Centel ya ini. Dan itulah build keyboard pertama gua. Ya gue sih udah puas dengan custom keyboard yang semua aspeknya terserah gua, mau pakai case apa, PCB apa, sama apa ini namanya, keycaps apa. Mungkin kedepannya gue mau nyobain case alu gitu ya, yang berat-berat, entah tofu atau Blade 60. Ya gue tertarik banget sih sama Blade 60. Ya mudah-mudahan aja berhasil nabung dan kebeli semuanya itu. Ya udah sampai sini saja video build keyboardnya. Ya thank you yang udah nonton, dan ya udah sampai nanti. Gua Adit cabut.